Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV ori githini wa ceceni ino ajetikiria gunyita ugeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngehoka ati wi thayu wa mwathani. Ni kule mwena wa Facebook ndeto no irikitie gukinya wigie muini DJ Fatxo na tugakiuga tutikunoga kumumenyithia ni undu haha niho tukiri na riu muini ugwitwo DJ Fatxo ni augite ahota gutiga weini akoro maundu macio mothe nimo magugituma agitige na kuringana na ndomereri iri agikuirwo agikwo kana ndomereri iri akiugire iri agikagwo interview ni akiugire I have only been singing for 2 years. If my battle ends by not singing, I am a lion and I will not give up. Ni atireu ni ugite atiriri ni akoretwo akiina kwa miaka 2 na akoro ni agutiga ni undu wa weini wake ni shiba kana ni muruthi na ni aguthi na mbere kuruirira maisha make nigetha kuona ati ndena kuo ni ngaragu. Macio ni maundu maria DJ Fatxo akiugite na o hau akiuga atiriri a man shall not live by bread alone. It is not a must for me to continue singing. I am a professional DJ and I can get back there. I am a football commentator. I am a news anchor, I am a fashion designer and I am a fashion designer. Ni atene ugite ye bado no DJ atene atukanagia nyimbo kuria irafuini ona ninge ni commentator mufira na maundu maingi ta macio ona maundu ma fashion designer akiuga maya mothe no wagike to ginya atuike muini ni undu kuona ati haro ino ya Jeff Mwathi no agithiete na mbere kana ugo kiuga ati tanjira thini wa comment section twana ne kaida kage gatari karaya.